Selamat datang di Tutorial Loka, panduan mahir pakai Traveloka. Cara pesan tiket pesawat di Traveloka. Cari tiket pesawat melalui search bar atau klik icon tiket pesawat di kolom produk. Pilih rute penerbangan, tanggal pergi dan pulang, jumlah penumpang, dan kelas penerbangan, lalu klik cari. Gunakan filter untuk mempermudah pencarian. Pilih penerbangan, lalu klik detail untuk melihat fasilitas penerbangan. Isi data penumpang, lalu tambahkan keperluan perjalanan sesuai kebutuhan. Pilih metode pembayaran dan selesaikan pesananmu. Sampai bertemu di tutorial Loka berikutnya.